Ag tinawen na talong nga aldaw a selebraran dagiti kakabsat a Muslim iti entero a lubong ti Eid al-Adha. Sigon ti Presidente ti Ilocos Norte United Muslim Association, nagatendar di so amin a kakabsat da a Muslim tinasao nga aktibidad manipod kari ti nagduduma paset iti entero a probinsya kas iti ili ti Pasukin, Burgos, Pagudpud, Vintara, Dingras, Paway, iti syudad ti Batak, ken iti syudad ti Lawag. Ti Eid al-Adha, wenno ti Feast of Sacrifice, ket daytoy ti pananglagip ti sakripisyo ni Prophet Ibrahim para iti anak na ani Allah. Kunana kas panangrambakda, ket nagpartida ti karnero, wenno kalding ken baka. Aday ito'y metten ti taraunenda apang pamilya. Pakairamanan dagiti gagayemda a kakabsat a Muslim. Kami na po dito'y makunang Eid al-Adha, piece of sacrifice through history apo iti religion ti Islam nga tay makunamin nga history of Ibrahim, Prophet Ibrahim ken ni anak na nga Prophet Ismail apo. So dijay apo ti rason no apay nga detoy Eid al-Adha nga makuna ket medyo dakela po iti storina iti Quran nga makuna. MDJ apo ti base wenno DJ ti nagrugyan detoy Eid al-Adha po. So amin nga Muslim religion, Islam religion ket talaga nga every year may itakter detoy at ti storina po ket from Prophet Ibrahim to tay anak na nga ni Prophet Ismail po. Nga dito sir, iti time tayo nga agsasamo nga sa nga pamilya sir, iti Muslim. Wena po, family, friends, relatives po. Ket dito celebrate piti delada po ket 3 days nga continue nga agkasta po. Number 1 ket after DJ gathering mitatay tatana po kita nagkatay kami iti kalding at dadigay baka kasi DJ ti mesa nga patuntunan nga dapat nga ubraymi ti makunaket kurban agkurban kami apo agkatay kami iti goat wenno baka nga mabalin nga makurban nga makuna kurban na po kita agparty. Okay, Arabic language. Iti panagsuksukisok ti JCQ News ti Eid al-Adha ket maysa kariti dua akang runaan nga Islamic holidays para kariti kakabsat a Muslim iti sangalubungan no sa dinno ti maysa pay akapatgan karakwada ket ti Eid al-Fitr wenno ti makungkuna a Ramadan. Itay laeng bigat ket nagtitipon ti Muslim community iti syudad ti Lawag ken sabsabali pay nga ili iti Ilocos Norte. Tapno di kasakit ang kay-kaysada nga agkararag ken agpakawan kadagiti basol dagitoy. Umong kami amin from entire province of Ilocos Norte, more or less apo at siguro mga 2,000 DJ na umong tao. Every other municipal, Lawag, Batak, Solsona, Pagudpud, Paway, ken Pasukin, Burgos, Dingras apo ado iti kakabsat mi nga Muslim nga napan imay tapno maitakder mi apo iti Eid al-Adha wenno piece of sacrifice nga makuna. Kabayatan na personal met ang nagyaman ni Mayor-elect Brian Alcid iti sangwanan dagiti kakabsat a Muslim bayat ti celebration ti Eid al-Adha iti Muslim compound iti Barangay 1 iti syudad ti Lawag. Enya brasa na pay tinabara kablaaw karakwada iti naindaklan a selebrasyon ti Eid al-Adha ken mamati nga adupay ti blessings manipod ken ni Allah. Ti Barangay 1 iti syudad ti Lawag ti maysa kadagiti nangabakan a barangay ni Mayor-elect Alcid iti napalabas nga eleksyon. Ako'y nangangako sa inyo natutulong sa suporta kahit anong mga kailangan nyo. Ikaligatak ako na obrain kanite para amin kada kayo. Pangatlo, sa suporta, pagmamahal at tiwala na bigay na pinakita ng ating mga kapatid noong panahon ng eleksyon, naramdaman ko yung totoong suporta. Hindi niyo ako iniwan kahit mahirap mangampanya noon.
hanggang mula madaling araw hanggang gabi, nandun yung mga kapatid natin na Muslim na sumusuporta, sumasama sa akin for the past 45 days noon. So ako nagpapasalamat. Naramdaman ko yung pagtanggap nyo sa akin. So basta ako ay parte ng pamilya nyo. So ako yung nagpapasalamat sa inyo. So yun ang foundation na pinakita nyo na walang awang katapat na suporta kay na ayan yung pakita nyo kanya kay Perme yung awang pulos katapat na ure na. Doon ko nakita yung talagang loyalty na yung totoong loyalty na pinakita nyo na walang katapat na pera kahit ano. So yun, napapasalamat po ako sa inyo. Yun lang po, basta ako nandito ako, pinapangako ko sa inyo, sa inyong lahat. Tapos mga kapatid natin na Muslim, sa pamamahala niya po Ismail Ali. Nandito lang po ako, huwag kayong mahiya. I will spend time with you guys para marinig ko yung mga issues and concerns kasi noong panahon ng kampanya nangsabi na niya po Ismail na marami tayong kailangang ayusin. So yun lang po. Magandang umaga sa inyo lahat. Para TJCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadaman.